Disada ulaon Hita pajumpang itu au ende mangiringi endeki Dohot musik dan maccai dalanna Hita jonok kita nampe mulak itu tuhutami Ganup Ganup tikki Hita komunikasi lewat telepon, lewat medsos Gabe tubu holongi nampe marsidaoan Hulan salakan nama itu Nabi nangidoni rohaki Naing mania pajumpang kita Babatehon holongi rohai Roma Allah mendapat toko Lepas autom hubungan tai HP hubungan temai itu Neneng marboga Mulak Balging doa duku begei Malaro hati malengleng ate-ateki diseaki Muhammad bahenoku pajumpang hubungan naso sangat tak bukai Holang salakan nama itu Nabi nangidoni rohaki Naing manian pajumpang kita Babatehon holongi rohai Roma Allah mendapat toko Lepas auton hubungan tai HP hubungan tengah itu Nanai marboga Mulak Balging doa duku begei Malaro hati malengleng ate-ateki diseaki Muhammad bahenoku pajumpang hubungan naso sangat tak bukai